Je m'appelle Chris Wagg, je suis ingénieur responsable de la chaîne traction de la Formule E chez Renault. Le moteur du Trésor est issu de notre moteur qui est double champion du monde avec Renault Williams. Pour trouver une façon de monter ce moteur sur notre voiture, ça implique de re-regarder l'architecture. La batterie de la Formule E, ça représente un poids important de 300 kg et il faut bien penser à comment c'est réparti dans la voiture et pour avoir un comportement en voiture qui semble cohérent. Conduire une voiture électrique, c'est tellement différent, il y a tellement de couples à bas vitesse et en même temps tu peux faire de haute vitesse sans problème. Donc en fait il n'y a pas besoin de faire une haute vitesse. Et c'est beaucoup mieux pour la stabilité de la voiture parce que ça ne coupe pas le couple. Donc lors du freinage par exemple, il n'y a pas de passage rapport et donc c'est très linéaire, c'est très progressif et donc pour le plaisir de conduire, ça fait du bien.